Кут-сүр үөрэҕэ сахалар киһи төгүрүк өйүн-санаатын, дууһатын тутулун быһаарар үөрэхтэрэ. Бу үөрэх киһи үс куттаах диэн өйдөбүлгэ олоҕурар. Ийэ кут, салгын кут уонна буор кут. Бу үс кут киһи этин-сиинин кытары сүр диэн күүс көмөтүнэн холбоспуттар. Сүр кинилэри сибээстиир олох күүһэ. Бу систиэмэ саха философиятыгар төрүт өйдөбүл буолар уонна олоҥхо, фольклор айымньыларыгар киэҥник сырдатыллар. Үтүө кэһэннэн мин Уйгулаана диэммин Хунтааттан сылдьабын, быраас идэлээхпин. Бу Айал страшные истории мост видео көрөөччүм, YouTube көрөөччүм, уонна кэлин ВК-ҕа подписывайся буолан донатер буолбутум. Уонна бу эмиэ манна кэпсээннэрбин кэпсии кэллим. Ол курдук бастакы кэпсээним буоллаҕына туу кэпсиэм. Бэһис кылааска үөрэнэ сырыттахпына эдьиийим суох буолбута бииргэ төрөөбүт эдьиийим. Төрдүн хонуга туолбутугар дьоннорун чугас доҕотторун кэлэн барбыттарын кэннэ ото дьиэбитигэр бэйэбит хаалбыппыт маамам, папам уонна эдьиийим оҕото буолан ону хайаатыбыт бары бииргэ утуйуохха диэн буолан икки онон холбооммун ыттыбыт бо. Ону балтым кыра ол эдьиийим оҕото биир сааһын туола илик. Ону постоянно хоско светильник умайан турар түүннэри. Ону ол утуйбакка ыһыттыым, дьонум утуйдулар иин диэбит курдук. Ону арай иһиттэхпинэ калитка аана тыаһыыр. Түүн калитка аана тыаһыыр уонна ким эрэ хаамар, то есть ким эрэ киирэр тыаһа баар һэ. Хоту да буолан баран эмискэ баар били өр утуйбатахпына муннугу көрөр идэлээхпин постоянно муннугу көрдөхпүнэ били хайдах успокоюсь утуйан хаалабын. Ону муннугу көрбүтүм арай эдьиийим олорор эбит. Һэп маннык нотка шубалаах, нотка бэргэһэлээх, улахан баба суумкалаах. Ону көрөн олордум, онно соһуйан хааллым, онно туох куттамматым, просто соһуйдум эрэ. Онто эдьиийим мин диэки көрдө, уонна маннык гынна. Типа хаҥырыма диэн. Ону биир өттүгэр хайыһан баран утуйан хаалбытым. Онто хаһысына туран баран өйдөөбөтөҕүм түүл дуу или илэ кэлэ сылдьыбыт дуу игин диэн өйдөөбөтөҕүм. Онтон үрдүкү кылааска саха тылын учууталыгар кэпсээбитим. Где-то онус 11 кылааска кэм быһыылаах. Ону ол туох диэбитэ бары иннинэ кэлэ сылдьыбыт эбит диэн кэпсээ быһааран биэрбитэ үчүгэй баатык. Күндү сурутааччыларым, биһиги хамаандабыт бу сайын улахан киинэ устан эрэр. Мэҥэ уу диэн умнуллубат оҕо саас, суол, үтүөҕэ итэҕэл, соһуччу өһүтэрии уонна истиҥ эрэл туһунан киинэ. Камаханы студията элбэх харчыны уонна күүһү уже уга турар. Гынан баран маны чэпчэтэр тустан ВКонтакте мин каналбар «Сбор на цель» диэни оҥордум. Ссылканан булуоххутун сөп. Ким төһө табылларынан өйүүргүтүгэр ыҥырабын. Мин санаабар, бэйэбит каналбыт дьоно өйүүрэ ордук сыаналаах уонна туспа үрдүк суолталаах. Махтал. Иккис кэпсээним буоллаҕына, дойдубар сырыттахпына дьиэбэр хайаатыбыт. Маамабынаан ойуурга сылдьан кэллибит хирастаан. Аны уолла дьоммут окко сылдьаллар, ону чэ мин киэһээҥҥи аһылыгы астыам диэн буолла. Маама дьоммут кэлиэхтэрэ дылы ас буһуо дылы ыһыта түһүөм диэтэ. Кинигэ ааҕыам иин диэтэ, уонна иккис этээскэ таҕыста һэ. Ону аһайым бу били аан аһаҕас, тыас-уус били уулусса дьоно бар тиһиллээр игин. Бэйэбит ойуурга олоробут, соседтар бытыраах оҕустар. Ону арай аспын астыы-астыы залга кэлэ маннык инстаграм хаһабын, телефон көрөбүн, индия курдук. Арай оннук сылдьан арай эмискэ уу-чумпу буолан хаалла. Соседтарын тыһаабат буолан хааллылар, таһырдьа чыычаахтыыллаабат буолан хаалла диэбит курдук. Аны арай иһиттэхпинэ бу дьиэ дьиэбит иннигэр үөһээ диэкинэн арай били маннык кыптый тыаһыырын курдук шык-шык гынан тыаһыыр, эмиэ да чуораанчык тыаһыыр, дьэ маннык тимир бөҕөтө тыаһыыр курдук һэ. Ол тыаһы атыҥыраатым, олох атын тыас. Һэ, ол иһин куттанан хааламмын, дьиэни биир гына хаһыытаатым, утуйбакка сытаҕын да маама диэммин улахаммаатык. Онтукам маам утуйбакка сыппыт эбит. Аны түстэ түргэн маатык уонна иһиттиҥ да диэтэ маамам ону истэн аһаа тугу иһитиин диэтим билбэппин диэтэ. Онтон оказывается мама туох кинигэтин ааҕа сыппыт эбит. Алыһардаах удаҕан кинигэ туһунан кинигэни ааҕа сыппыт эбит. Ону ол бириэмэҕэ ити тыас иһиллэн ааспыт дьиэбит тас өттүттэн. Так, биир түгэн буоллаҕына, Дойдубар эмиэ бөһүөлэккэ оттуу сылдьан сөп. Ону биһи Киристээххэ туох хуох били алаас улахан киэҥ алаас диэн хуох били манна хонуу онтон хонуу диэбит курдук сөп. Ону биир наһаа үчүгэй оттуу сир баар. Киэҥ киирэн бара тураҕын диэбит курдук сөп. Онно дьэ дьэдьэн үүннэҕинэ киһи барыта ыһыылла сылдьан дьэдьэн хомуйар иин диэбит курдук. Онно арай оттуу сылдьаммыт киэһэ хойутуу били киһи бөҕөтө транспорт бөҕөтө, киһи бөҕөтө игин Ону ол киэһэлик оҕус дьэ били дьиэбитигэр бараарарай ону маны инник айылҕа аһаттахпытына ону маны кэпсэтэбит эбэһээт дьэ оннук случайдары туохтары игин оннук кэпсэтэн бүтэн хомунан эрдэхпитинэ арай чүөчэ күллэ улахан маатык ону буоллаана хайа бу дьэдьэнниттэр билигин да сылдьаллар да бачча чааскалыын дии санаатым потому что чүөчэ күллэҕэ дии ону буоллаҕына хайаатыбыт кэтэстибит ол оннук Били дэриэбинэ кыра буолан ким хайдах хаҥырарын, күлэрин уже билэҕин дии ыраахтан били куолаһыттан билэҕин диэбит курдук. Ону арай кэтэстибит, кэтэстибит, арай ким да ааспат, биир да отчута ааспат, уже биһи бүтэһик хаалан хааллыбыт диэбит курдук. Онтон уже бары куттанан киирэн бардыбыт, онтон өйдөөн көрбүтүм уже били ийэм уотун били күндүлүү аһата игин сылдьар эбит һээп. Онтон оннук гынан баран хайаатыбыт дьиэбитигэр бардыбыт, кэллибит уонна дьиэбитигэр олорон кэстиэппит туоҕуй туоҕуй диэн. Ону дэриэбинэбитигэр икки эрэ чүөс иитинник улахан маатык күлэр. Һээп. Ону биир чүөс этэ давным-давно суох буолбута ыалдьан улаханнык. Онтон биир чүөчэ буоллаҕына ити аймахтыылар биир чүөчэ буоллаҕына ити бириэмэҕэ куоракка сылдьыбыт эбит. Ону ол тол күлбүтэ билиҥҥээҥҥэ дылы хайдах хаалан хаалбыт онно ол диэки бардахпына хайдах уже этим тардар куттана сылдьар буолан хаалбыппын. Биир сайын коллегам кытта Хаандыга бардыбыт. Туур атыылаһан баран, дьонно тиэнчэ билбэт дьоммутун кытары хаҥа билсэн, үөрэн-көтөн, чаһынньанаайын диэн бардыбыт. Ол курдук иккис түүммүтүгэр быһылаата түүн утуйа эмискэ баатык туалекка барахмаадым ыксаатым диэбиккэ дылы ону соседкабын уһугуннарымаары хэмээр тураммын хайаатым спальникпынтан тахсан игинчэ палатка аанын били маннык арыйааппын кытта ары уунутары бабушка турар һэп ону туох Хотугулуу эбээннии таҥастаах, бүтүннүү маннык киэргэллээх, сарыы таҥастаах, упуһун муж маҕан баттаҕа маннык иннигэр түһэрбит, ону уун утары көрөн баран турар эбит һэ ол бабушка. Ону куттанным, палаткаанын хайдах арыйбыппыный, оннук жаһабаммын киирэн хаалбытым тыаһаабакка эрэ. Онтон хасыныгар хассарда чайда олорон группам дьонуттан ыйытабын. Ким тугу түһээтэ игин диэн кэпсээбэтим, көрдүм диэн. Просто түһээтим диэн, түлбэ бабушка кэлэ сытта диэтим. Антарай биир кыыс туох диэтэ, түүн чуолаан чыктыыһыр этэ диэтэ. Бүттэ ол кэннэ бары ол кыыстыын бэйэбитин көрсөн кэбистибит. Отон өйдөспүт быһылаах онно. Билиҥҥээҥҥэ диэри ол кыыспынаан үчүгэй баатык. Ол именно ол өттүгэр кэпсэтэн-ипсэтэн билсэ сылдьабыт. Инстаграммар кэпсээн аһарбытым һэп, эмиэ сан бэйэм хайаларга сылдьабын наһаа сөбүлүүбүн һэп, ити восхождение, трекинг диэн курдук сылдьабын, айылҕа сылдьабын наһаа сөбүлүүбүн. Ону былырыын Казбек хайаҕа на восхождение бардым со стороны России. Ону буоллаҕына 3800 лагерь баар крест диэн һэп. Ол лагерьга буолла туох да суох Просто палаткалаах кэлэҕин, бэйэҥ ол сублиматастааххын диэбит курдук дьоннук группанан ыһытабыт диэбиккэ дылы. Ону хасыныгар буоллаҕына 4200 таххан акклиматизация тахсыахтаахпыт, то есть били давлениеҕа үөрэнэ. Ону буоллаары түүн утуйаттахпа түүл түүһүбүн, түүл буоллаҕына арай кып-кыччыгый уҥуохтаах палаткаҕа сүүрэ сылдьар диэбит курдук кырдьаҕас киһи киирэн кэллэһэ, атын омук диэбиккэ дылы. Ону маннык кэлэн Көрдө миигин уонна балык аҕаллыҥ да диэтэ. Онуллаана балык да суох диэтим. Ол балык суох буоллаа дии. Ким даҕаны ол балык астаах сылдьыбат онно. Аны суох диэтим. Онуллаа кыыһырда уонна күскэ баатык өттүккэ тэптэ уонна куотан таҕыста палаткаттан. Онтон буоллаҕына хасыҥҥы күн буолла. 4200 уже тэринэнчэ таҕыстыбыт арай таххан иһэн ол тэппит өттүгэ күскэ баатыга ыалдьан киирэн барда. Атаҕым налево-направо эрэ барар, үөһэ көтөхпөт буолан хааллым. Аны хайаа тахсарга били маннык атаххын үөһэ көтөҕөн тахсахтааххын бо. Ону илиибинэн көтөҕөр буолан хааллым, өйдөөбөтүм, паникалаатым. Дьэ уонна хайа үөһэ кыайан тахсыбат буоллум быһылаах, атаҕым аккаастаата, миэхэ блин, лишь бы түһүөхпүн наада хайдээри гынан диэн, потому что түһэргэ тахсарга маннык вертикальный подъем скалолазание курдук һэ. Ону буоллаан чэ паникалаатым. Хаамай бүтэһик 4200 таҕыстым, хаамай бүтэһик түстүм. Ону замыкающий гид баар. Барылым бэрэбиэккэлиир, хаамай бүтэһик сылдьар. Дьол кинилин көстө-көстө түстүбүт, онтон кэлэн палаткабар киирэн хааллым уонна хаҥа тоһу холордум. Короче, уже провал дии санаатым. Ытыыбын иһин ол быыһыгар. Онтон гид Рома кэллэ Кэллэ уонна ыйытта: «Эн туох буоллугун үчүгэй баатык сылдьаммаан туох буоллун?» диир. Аны этэбин: «Атаҕым ыарыйда уонна маннык түүл түһээбитим» диэн кэпсээтим. Аны арай киһим иһиттэ уонна өйдүүр курдук гынна дьиҥэ кини туох бу нуучча буоллаа дии, туох да оннукка итэҕэйбэт, итэҕэл атын иһин киһи буоллаҕа дии. Ону ол хайаата ол лагеры хас да группа баар, ол лагеры биир гына кэрийэ сылдьан сылдьан баран арай Сайра банкаты булан аҕалла. Бу баар балык за добрый духов диэтэ һэ. Дьон хайаатым ол Сайран арыйан бараммын дьэ иһир дойдуну күндүлээтим диэбиккин. Ол иннинэ хуолум тухары алаадьым баар этэ. Онно эмэ алаадьы уурбутум, аны оказывается балыкка үрдүүр эбит миигиттэн. Ону Сайрабын бэристим хайаатым. Дьэ ол курдук хасыҥҥы күнүгэр ледовый учение буоламмын киэһэ штурм, штурм буолуохтаах. Ону наһаа үчүгдүк арай атаҕым ыдьыбат буолан хаалбыт эбит. Ону үчүгэй баатык ледовый учение ааһаммын штурмуйдаан үөһээ тиийбиппит. Бүтэ кыдьыбатаҕым диэбиккэ дылы. Кыра эрдэхпиттэн сыанан эбээбит, төрөппүттэр биитиин постоянно били айылҕа сылдьаргытыгар улаханнык айдаарымаан, мэниктээмэн, хаһыытаамаан игин диэн үөрэтэллэр дии уонна постоянно айылҕаны били күндүлүү сылдьыахтааххын диэн алаачылаах, астаах игин сылдьыахтааххын диэн һэ. Ону кыра эрдэхпитинэн оннук үөрэппит буоланна постоянно оннук алаадьылаах, туохтаах игин сылдьабыт һэ. Ол эрэн Дьиэ муннугар уурары мин кэлин билбитим. Һэп дьиэ иччитинэ эмиэ күндүлүөххэ наада эбит диэн һэп. Ону 101 сыллаахха туохха барабын, эмиэ хайалар барбарабын һэп. Ону уоллаа Владикавказка тиийдим. Саха кыыһыгар туризм били туур атыылаһаммын тиийдим. Онно соҕотохпун. Ону гостиницаҕа түһэрдэ. Улахан баай хос, түөрт оронноох маннык. Чэ бастакы түүммүн үчүгэй хонон турдум соҕотоҕун. Иккис түүммэр хайаатым, телефоммун көрө сытаммын эмиэ уум кэлбэккэ ону муннуу көрөн маһыттым. Арай оннук кыттахпына штора маннык хамнаан киирэн барда. Аны хараҕым иирэр диибинэ бастаан, ону өссө маннык гынан көрөн биэрэбин. Онтон штора мана өссө күүскэ хамнаан-хамнаан киирэн барда уонна күлүк таххан кэллэ. Күлүк таххан кэллэ уонна биир муннуктан биир муннукка барда. Эмээрбитим, маатык хааман. Ону ол хэрэйдим явно абааһы сылдьар диэн. Ону били туох ол хаҕаны уже билэр билим үчүгэйдик маатылаан бүттэххинэ абааһы барар диэн һэ. Аны чэ маатылыы-маатылыы ыһыттым диэбит курдук. Онтон арай ол күлүк мин диэки хааман иһэр. Мин диэки хааман иһэр уонна мин сытабын. Аны хэмээр хааман тиийэн эмээххин эбит бабушка. Хах эмээххинэ буолбатах. Били анараа омук эмээххин эбит. Былааттаах, упуһун муннулаах иһин диэбит курдук. Аны кэлэн аны хирэйбин өҥөйдө маннык. Киһи-киһи курдук киһи куттаммат антынан. Ону дьэ харахпын быа хэмэн кэбистим уонна туох диэтим, мин атын омукпун, мин манна ыалдьыппын эрэ мин сотору барыаҕым диибин. Онно дьэ хараҕым уута сүүрэ сытар, ытыы сытабын, илиибин кириэс туттамма сытабын, испэр маатыралыыбын диэбит курдук. Онтон дьэ оннук сытан эрэ эбээбин ыҥырабын, эбээм ааппа кэлиий дии-дии ытыыбын, онно оннук сытан эрэ утуйан хаалбыт этим. Онтон хасыныгар ол Наикабынаан көрсөбүт, онно биир сиргэ бардыбыт. Аны арай Найкамчы баадык алаадьы буһарбыт эбит. Ону дьэ көрөн баран бу муннук кэми ууруохтаахпын быһыылаах диэммин ол алаадьыттан ылан хэмээр хиппэр угуннум. Онно ол гостиницалар киэһэ кэлэн бараммын ол муннуктарга уурталыыбын. Ол кэннэ үчүгэй хоммутум, онтон бу кэлин. Өйдөөбүтүм туох эбит иһин бииринник дьиэҕэ эйигин кэллэххинэ иһин биир күндүлүөххүн муннукка ас ууруккун наада эбит. Туох диэн баар дии били куһаҕан буолуох иннинэ дьоннор били ону-маны көрөн киирэн бараллар диэн һэ. Ону урут урут кыра эрдэхпинэ үһүс дуу төрдүс дуу чэ төрдүс кылаас эбитим дуу хаһыс дуу чэ начальный кылаас көрөн аттахпына оттуу иһбитигэр Куолайга хоноһотон оттуубут буоллаа дии хайыны быһа неделяны быһа диэбиккэ дылы. Аны оҕолор чисто били мэниктии, күөс өрө, костер отто диэбит курдук бассаап оҕолор. Ону биир кыыспыт кэлии кыыс баар этэ аймах кыыс, ол кыыс буоллаҕына наһаа дьикти поведениелаах этэ сайынын ону-маны көрөр истэриим буолан хаалбыт ол сайын. Ону арай биирдэ кыыспыт ытаан туран киирэн барда, паникалаата игин ону туох буоллун диэн ыйыттаппыт. Кыргыттар үспүтэрэ двоюродныйдар диэн. Аны балаҕаҥҥа дедушка киирдэ маннык уһун плащтаах, элээппэлээх иһин дии оҕонньор киирдэ батта көрбөтүгүт да ини көрдүгүт батта сүбэһини били хайыһатыыр эһиэми көрдүгүт батта диэн. Аны ким да туу да көрбөтөх буоллахпыт тибиһи ол биир эдьиийбинэн. Онтон ол сылдьан, отоннуу сылдьан тыатааҕы уолун көрбүтэ, эмиэ бары көрбүппүт, ону ол кыыс хайаабыта маннык быһаҕынан ылан тыатааҕы маннык уолун үтүктүбүтэ игин хаха быһаҕынан. Онтон ол кыыс сыл курдук буолан баран суох буолбута. Так, өссө биир кэпсээним эмиэ оттуур оттуу сылдьан этэ оттуу иһирбитигэр. Аны буоллаа биһи өтөхпүт баар, эһээлээҕим өтөхтөрө, ону ол өтөх иннитигэр маннык хабыс-хараҥа харыйа ойуур баар. Ол ойууртан постоянно били көрө-көрө куттанар этим кыра эрдэхпититтэн эрдэхпиттэн уонна эбээм этэр этэ итиннэ мээнэ барымаан, айдаарымаан, мэниктээмээн диэн һэ. Ону биирдэ биир сайын ол соседний хонууга оттуур буоллубут. Ону ол папалаах ол транспорынан эргийэ уһуолунан бардылар, онтон биһичэ быһалыы ол ойуурунан барыахха диэн буолла. Ол курдук убайым, мин уонна балтым буолан, племянницам буолан. Чэ ол ойуурга бастакы күн киирдим диэбит курдук чэ бастакы күн киирдим, онно кыда хараҥа баа бу өттө харыйа ойуур, бу өттө барыта өлөн хаалбыт мас һэ. Оны чэ баран иһэбит, ону убайым эр киһи буоллаа дии түргэн маатык улахан маат хардыылаан кээстэ буолна иннигэр барда мин буоллааны киниттэн баран иһэбин уонна чэ балтыбыт өссө наушниктаах хаамайбыта наҕыл чэ кэннибитигэр хаалан хаалла онтон дьоннук баран иһэбит ону арай көхсүм тымныйан киирэн барда олох хайда эрэ ис-испиттэн куттанан киирэн бардым һэп Ханна илиим атаҕым халы быраан киирэн барда, аны буолла кэннибин хайыһан көрбөппүн, онно балтыбын ыкса таһатыыбын түргэнник хаам диэн. Аны киһим иһин биир бытаан буоҕа, оскуола оҕото. Антон убайым отой иннигэр бара турар. Антон дьэ оннук куттана-куттана дьэ атаҕым иһин барыта халы быраан киирэн барда, хайда эрэ били паническая атака курдук буолан хааллым сөп. Ол эрэн кэннибин отой хайыһан көрбөппүн, онтон иһин да буочча ыраах тиийдибит, ону хайыыбын. Улаханнык хаҥаран ыҥыраһатыыбын балтыбын. Онтон бүтэһигэр тулуйа сатааммын улахан маатык харылаатым балтыбар ыксаа диэммин. Ол харылааппын кэннэ убайым эргийэ түстэ, уонна турунан кэбистэ ону убайбар сүүрэн тиийдим уонна үҥүстүм балтым бытааммаатык хааман батта диэн. Онтон арай убайым туох диэтэ, бэйэтэ айылҕалаах убайым ити чараас эйгэҕэ үлэлээбит ыраатта. Ону бара туруҥ диэтэ. Ону балтыбын кэтэһэммин ол тухары кэннибин хайыһан көрбөппүн. Ону ол балтыбын кэтэһэммин сиккэн таҕыстыбыт, онно хонууга таҕыстыбыт, убайбыт хаалла кэннибитигэр. Онтон хонууга тахсан баран балтым миигин мөҕөр, харылаама диэбиттэрэ барыта тоҕо харылаатын ити ойуурга диэн миигин мөҕөр хата. Онтон дьэ оннук хонууга турдахпытына убайбыт кэллэ уонна дьэ кыыһырбыт миэхэ кыыһырар онно били харылаабыппын иһин диэн. Аны туох буоллай тугуй итиин диэтим. Кэннигиттэн чөчө батыһан испитти диэтэ. Ону били хаалан бэйэтэ тугу эрэ гыммыт. Ол биһини иннибитигэр ыытан баран. Дьиэбэр хаҥа көһөн кэлбиппин кэннэ убайым кэлэ бара сылдьар буоллаа дии, ону постоянно этэр этэ: «Дьиэҕэр Чүчэлээх дьээдьэ бааллар нууччалар диэн һэп. Аны бастаан наадыйбат этим, онтон кэлин хайыыр буолбуттан наһаа баттатар буолбутум һэп. Сонный паралич олох түүн үстэ түттэ диэбит курдук сонный паралич. Ону ол постоянно дьэ улахан баа хиккилэ баар. Ону тиһаттахпын ол хиккилэттэн таххан кэллэ нуучча чүөчэ уонна дьээдьитэ һэп. Ону биир да арай хайаатым наһаа били үчүгэй да утуйбакка эгинэрэйдэнэммин хайаатым көрдөстүм нууччалар буоллаххытына баһаалыста барын мин хахабын кэлэр буоллаҕына хаха кэллин диэн хаста да көрдөстүм дьэ муннуктанан аһаттыым игин антарай хүтэн хааллар ол хиккилеттен тахар дьоннорум онтон дьонну кырыттым наадыйбаппын индия курдук онтон балтым баар племянницам аны маннык диэн хаҕалаатарай диир буолла постоянно дьиэҕэ ким эрэ баар ээ чүөчэ баар ээ дьиэҕэ диэн постоянно инниттэн били балыыһаҕа үлэлиир буоламмын сутка миигин баран хаалабын үлэбэр оччоҕо били балтым дьиэҕэ оһоҕотоон хааллаҕына подругаларыгар хоно барар дьиэҕэ оһоҕотоон хоммот куттанар буолан хаалбыт этэ онтон дьэ биирдэ ыйытаммын туу гынарый ол чүөчэ диэтим аны телефоммун хаһарыйын диэтэ ону шутка курдук ылынным хайдах телефоҥун хаһый диир курдук онтон дьонну кырыттыбыт онтон олордубут миэхэ биллибэт бэйэм вообще чувствуйдаабаппын онтон ол балтым үөрэнэ бардай атын куоракка диэбит курдук онтон арай биирдэ дэриэбинэттэн подругам киирэ сылдьан түүн да киэһэлик эрийдэ хоно тиийэбин да диэн сөп аа кэл диэтим ону кыыһым кыратык бырааһынньыктаах утуйун этэ ону ыллаан хоно кэллэ ону көрүстүм ити орон оҥорон то хоноһо буоллаа дии утуйарга наада түүн ортотугар харылаан уһуктан кэллэ харылаабытынан дьиэн абаһалаах эбиппатта баттахпыттан тарта дии дии хайаата истерикалаан хаалаата ытыыр игин ол быыһыгар ону Дьэ наһаа бырааһынньыктаабыккын быһыылаах, ону маны түһээтээн дьол иһиниин диэн хайаатым. Чаһасырдаан ылан кэстэ-кэстэ олордубут, чай истибит иинди курдук уоскуйатаарыйа. Онтон арай хассыарда чэ мин бардым, онно эйиэхэ в гости кэлбэппин диэтэ сөп. Тугу-тугу этэллэр диибин, бэйэм олох тугу да чувствуйдаабаппын игин диэбит курдук сөп. Онтон Туох постоянно били сарсыарда бэйэм эрдэ турар буоламмын хайыыбын будильнига суох уһуктабын һэ блин будильник диэни вообще туруорбаппын аны арай тоҕустан үлэлиир буоллаҕым дии арай кулгаахпар улахан баатык уйгутуруу диэн чүөсэ харылаатарай биирдэ утуйаттахпына ойон тура биэрбитим арай вообще тоҕус буолуо хүрбэ баар эбит мин үлэбин утуйан хаалбыппын Ону уһугуннарбыт эбит, уйгутуруй диэн. Дьону хомунаммын үлэбэр тиийэммин ото первые 20 минут ону санаатым, онтон умнан кээспитим эмиэ. Онтон чэ ол кэннэ эрэйбитим, ким эрэ баар эбит дьиэбэр диэммин, һэ онно муннуктарбын асуура сылдьабын индии курдук ардыгар били тугу эрэ булбатахпына кэпсэтэбин игин диэбит курдук аҕалым истиэр уур индиэбит курдук һэ. Онтон арай аттыбар чүөчэ баар эбит, хахалыы таҥастаах. Аны уолла илиитин маннык гынан турар. Аны уоллааны дьэ өйдөөн мин ити сытар, ити сытар диэн маны арайынна ыскаапка хомуһум сытар эбит били айылҕа аһдьа буолан постоянно хомустуубун. Ону хомуһум сытар эбит, ону арай ол хомуспун ылла уонна хомустаан киирэн барда. Ону киинэҕэ курдук ол били иһиккилэттэн таххыбытым сүтэн хаалла. Онтон уһуктан маһаныгына хайа бу миин көмүскүүр эбит батта, миин харыстыыр эбит батта, үчүгэй эбит батта диэммин Биирдэ хаас хайаатым өрөбүллэр буолбуттарыгар, ити 8 март өрөбүллэр буолбуттарыгар такси акаастаатым да Һунтаарга айаннаатым. Киристээххэ били аҕыйах күн тиийэммин кэлиэм, хономмон кэлиэм диэбит курдук. Ону таһырдьа үчүгэй баҕайытык ыһып-ылаас, иин тиийэрбит хаана ыйдаҥайын диэбит курдук. Чэ оннук Түүн 2-3 чаас саҕана тиийдибит уонна били дьоннору түһэттээн аҕалаатыбы. Оннук пассажир да икки буолан хааллыбыт. Мин уонна кыра оҕо баар этэ, онно биир хуоппар. Аны буоллаҕына туохха Аллаҥаҕа Дьаархаҥҥа илдьибитэ, онтон Аллаҥаҕа кэлэр буоллаҕа дии. Ол Дьаархан уонна Аллаҥа ыккардыгар арай баран иһэбит. Өссө ону мин хоппар иннигэр киирдэ, иннигэр олордубута. Аны уол кэннигэр били утуйа сытар буоллаҕа дии оҕо. Аны айаннаан истэхпит били ыйдаҥа диэбит курдук. Ону уун утары уолга хос соҕотох муж маҕан бөдөҥ сылгы турар эбит. Аны массыына Били айаннаан иһэн бытаарда, фаратын умулларда игин ону ол сылгы турар. Онтон хайдах хайдаай диэн баран хоппор хайаата фаратын холбоон айаннаан гыммыт ол сылгы сүтэн хаалла. Онтон дьэ тула өттүн көрөн киирэн баран улахан хонуу буоллаа дии алаас курдук. Аны ханна даҕаны үөр сылгы көстүбэт, ол просто сылгы көстөн ааспыт эбит. Муж маҕан улахан һэ. Онтон кэлэн төрдүө таҕана дьиэ кэллим уонна хасыныгар дьэ балтыбар кэпсиибин уонна көрдүм диэн эттэ. От ити суһалдьыа толбонноох сирдэрэ атта диэн кэпсээтэ бу. Аны мин билбэт этим улаҕана. Ону ол туох сылгыта буолбутун иһин билбэппин, но уһаппардыын иккиэн көрбүппүт ол сылгыны. Уонна үтэн хаалбыта ол сылгы. Биэс, почти 5 сылы быһа биир сытар балыыһа үлэлээбитим һэ. Аны уоллаа били ночное дежурство игин диэн баар буо. Чото балыыһа барыта били ханна эрэ күлүк, ханна эрэ тыас иин курдук чэ онно чэһин уже били балыыһа үлэһиттэр барыта билэллэр диэбит курдук. Ону түүн иккиттэн хаалаан тыас саҕаланар. Постоянно мин били хонорум хаҕана ол тыас иһиллээн таххабын. Түүн иккиттэн үскэ дылы. Ону ол ыраах түгэх хостон тыастаах баадык ааны быраҕар уонна хааман кэлэн лестницанан сүүркэлиир. Онтон иһит алдьанар тыаһа игин иһиллэр. Онно каждый раз сценарий повторяется һэ. Ону ол тулуйа сатаатааммын заведующая гиэнэ таһатыыр этим. Тыас баар, түүн аайы ыраастаабаппыт да, хотя бы аҕабыытын ылбаппыт да иһин диэн чэ били туох буо кутталаах баайы сайынан тыас тыаһыыр һэ. Онтон дьоннук хайаан баран биир эмиэ дежурант бырааска кэпсээппэр туох мин эмиэ истэбин диэтэ. Түүн аайы батта киһи кэлиир уонна иннэ хайыыр иһит адьас тыаһа иһиллэр уонна аан күүскэ баҕатык быраҕыллар батта диэн. Ону оказывается ол утуу-турут это всю жизнь били үлэлээбит сиэстэрэ быраас суох буолбутун кэнниттэн оннук тыастар хаалбыттар эбит ол кини сылдьар тыаһа диэн. Кэлин санитаркалар кэпсээбиттэрэ. Онно ол уже балыыһабытыгар ол санитаркалар кэпсииллэр бу биир чүөчэ үлэлии киирэн баран сотору бириэмэни уурайан хаалбыта, ону туохтан уурайбыта иһин диэн ыйыталаспыппын кушеткаҕа сыттаҕына аттыгар кэлэн сыппыт. Ол, ол кэннэ ол санитарка уурайан хаалар бу. Балыыһа диэбиккэ дылы Хунтаарга балыыһаҕа үлэлии сылдьан били ковид туга хаҕаламмыта дии. Ол онно терапияны бүтүннүү ковидное отделение гынабыт диэн буолла, дьон оҥостун диэтилэр. Дьэ ону отделениебытын һууйан тараан, везде халаппаан ыйаан, били зонаны зонабытын оҥорон иин дии ковидный зонаны оҥорон иин чэ бэлэмнээн эбиэт заказтааммыт эбиэттии олордубут. Аны буоллаҕына мин уонна Валя баар этэ санитарка, Валентина уонна Варя медсестра баар этэ. Ону били туох буо барыта били манна күлүүс, манна күлүүс диэбит курдук. Аны улахан аанынан киирэн баран мас аан баар, ол онно звонок киирбиттэрэ. Ол звонок киирбиттэрэ, ону чайда олордохпутуна звонок тыаһаата, күнүс звонок тыаһаата уонна арай били уруккун балыыһа буоллаа дии, муостата тыаһыыр диэн. Маннык киһи хаамар тыаһа иһилиннэ. Ок ким эрэ кэллэ диэн маан ааҥҥа сүүрэн тиийдибит бары. Арай тиийбиппит улахан ааммыт иһиттэн хатыылаах биһи хайдах хатаабыппытый оннук же хатанан турар. То есть ким да киирэр кыаҕа суох буоллаҕа дии. Звонок баттыыр онно хаамар. Ону ол балыыһа бэйэтин туга диэн баһарбыттара. Оттон ол хайыахпытый төннөн монтаж чайдаабыппыт. Пятница күнэ тэһэ, ону били өрөбүллэргэ дэриэбинэ атаххаарыбын эрдэ көҥүллэттим биир чаас эрдэ, ону ол ординаторскайга хоотоон хаалан хаалбытым, ол уже Хунтаарга үлэлии сылдьан. Ону ол Таайах мин тоһоҕотох хаалбытым, ону олордохпуна арай түннүгү тоҥсуйдулар. Тыас иһилинэ түннүгү тоҥсуйдулар, ону хайдах диэн манчынаадыйбатым. Онтон таксим көрбүтэ то бардаҕым диэн. Онтон дежуран суббота, воскресенье насыщенный баай үлэ күннэрэ ааспыттар этэ. Онтон понедельникка кэлбиппэр кыргыттар кэпсээтилэр бу дьэ манна тыас-уус бөҕөтө буолла. Көрүдүөрү биир гына үһүркэлээтилэр, ааны тоҥсуйдулар иһин диэн. Ону оказывается туох эбит, биир эдэр уол тоннукуһан буолбута ыалдьан. Ыарыыттан ол онно тыас бөҕөтө тыаһыыр эбит балыыһаҕа. Онно кэпсээбиттэр оннук буолааччы диэн. Биэрии бүтүүтэ эһиги комментарийдарга хаалларбыт түбэлтэлэргит урутааччы кэпсээни буолан киирэллэр. Кутталлаах остуоруйаларгытын комментарийга эбэтэр дирекка миэхэ суруйуоххутун сөп. Өскөтүн эн түбэлтэлэргин аҥа биэриигэ кэпсиэххин баҕардаххына, Камахана почтатыгар суруй уонна аныгыс биэриигэ ыалдьыт буол. Биир тохсунньу түүн күүлэйдээн баран, дьиэбэр иккис этээскэ хоспор сытаммын утуйдум. Ол сытаммын, хабаҕыраммын, Түүн 12 чаас буолуута уһуктан турдум. Аны аллараа түһэн таһырдьа тахсан иитиэхпин сүрэҕэлдьээммин атыҥырыы ыһыттым. «Ээ, чэкэбис, тахсыахха» диэн баран эмһэбэр олордум. Онтон уҥа ааным диэки ким эрэ турар курдук. Уҥа диэки хайыспытым, хап-хара киһи турар. Ону эдьиийим дии санаатым. Аатын ааттаһа сатыыбын. Аахайбат. Уолуйан куттанан киирэн бардым. Мин диэки аргайдык хааман киирэн барда. Онно хаһытаан бардым. Ол хаһытыы олордохпуна, мин диэки сүүрэн баран, миэхэ ыстанна. Аһардым уонна сүтэн хаалла. Ону уолуйан баран олордум. Ийэм үөһэ таҕыста. Уоппун холбоото уонна «Хайыыгыный? Эмиэ аҥаарыйдын да? Чэ утуй» диэн баран уоппун умуруоран баран аллара түһэн баран хаалла. Арсыарда улаханнык ыарыйбытым. Температурам 4 градус тиийэҕэр дылы буолбута. Дьиэни ыраастаан аһатан үчүгэй буолбута.